Halo ngap, nih ada yang komen nih di reels gua ya, tapi kayaknya akunnya bakal gue privacy ya. Kata doi kalau burung diembun jam 4 subuh jadi meriang, semua burung yang di alam liar bakal meriang semua, nggak masuk akal katanya. Oke, kita jawab ya guys ya. Jadi gini ya abangku, burung rawatan sama burung alam itu beda bosku ya. Seperti halnya orang suku pedalaman yang tinggal di hutan itu nggak pakai pakaian, nggak pakai busana ya. Mereka sudah terbiasa dengan alamnya, betapa dinginnya di suasana di gunung tersebut. Coba bayangkan Anda tanpa busana semalaman di gunung bosku, ya sama-sama manusia. Oke, salam sehat selalu, salam Blecim Indonesia, salam Kicau Indonesia.